Детская офтальмология. Аппаратное лечение. Клиника Кузлер. Ошатып, бізді тазартып бітірелер енді. Енді Рәмиләні Рәкбіні қақыртып өткірдік дейерге бұлап. Бір шоғы юлын көрем. Юлын. Юлын көрем. Шоғы. Шоғы. Білінәсі білесім? Ай, күлінсі. Кімені ісім? Рәмиле. Рәмиле. Айы. Исән мисез дуслар, минем исемем Гүлнәс Әфәрова, сез мин тапшыруын карыйсыз. Бүген без зур проблемаларның берсе, яш үсмерләрнең киену проблемасын күтәреп чыгарбыз. Балагызга киенне сез үзегез сайлыйсызмы, яисә ул үзенә үзе сайлыймы? Сайлаган кием туры килмәгән очракта нишлисез? Без бу конфликттан, бу проблемадан чыгу юлын өйрәтербез. Бу одна героиня 15 яшьлек Рәмилә, һәм без тапшыруның кагыйдәләре буенча килгәч, ул нинди икәнлеген истә калдырыр өчен аны фотога төшерәбез, һәм аннан соң ул бездән нинди булып кайтып киткәнен дә сезгә фото-видео рәвешендә тәкъдим итербез. Берничә минуттан Рәмиләнең үзе белән танышырбыз. Бакиева Рәмилә Әмир кызы. 2003 елның 10 майында Арча районы Хәсәншайых ауылында туған. 4-нче сыныфтан Қазанның Абдулла Алиш исемендәге 20-нче гимназиясында оқи. Рәмилә ғаиләдә беренче бала. 5 яшлык инесе Булат, 4 яшлык сиңлесе Ясминә бар. Кыз хайваннар ярата. Иендә Леонель исемле куяны да бар. Рәмилә нишкә күңелле, матур киенергә ярата. Ашы һәм иҗади. Шигырьләр яза. Нашар гадәте ялкаулык. Ну, Альбина, сөйләп җибәрегез. Ни өчен сез кызыгыз Рәмиләне безнең тапшыруга алып килдегез? Нәрсә үзгәртергә телисез кызыгызда? Нәрсә ошамый, нәрсәдә гаеплисез аны? Алай теге гаеплим дип тә әйтә алмыйм дип булмас. Хәр сез канәгать түгел. Ул үзенең внешний витаминнан чыкты бит инде. Түс кыйфатыннан канәгать түгел. Ничек торган команда теге камилрәк итәсе килә, битендә бетчәләр күп кебек тыела. Бер бетчә юк битендә. Шеше дөрес кебек түгел тыела. Аның хәр маскалары сагач. Чыгыра букалар инде алар. Минем маскаларына сөртә битенә, кремнарына сөртә, ничек тә үзенең битен камилрәк итәсе килә. Ну, если кайфетын үзгәртәбез дип бит, безгә бит хатын-кызлар килә, әйе, без аларның чәчләрен кисәбез, кардинары рәвештә буйыбыз. Ләкин 15 яшьтә безнең әлбәттә моңа кулыбыз күтәрелмәячәк, әйме, чәчне. Ну, кисәргә була әле, ләкин анда да болай тереп түгел, әйме. Буярга дигәннән, буясын килер дин син чәчеңне, әйме? Әйе. Әйе, дейінді ол, әйе. Мен өзімді қаттырлайым. 15 жерде менің мінамда розовый, осы түстегі чолкым бар, әнені көргеш көзілерімен бұлай болды. Күйттік тезгіне алып ат бұл чолкыны дейіп, елдей башлады қаттан, әйе, қаттырлайым. Ну, 15 жерде біздің барымызда бұйысы келе шешіні. Көбей бір олам өнімен бізенірге. Қар шақ өзімді тілі емсіз не деп көрем, мен ұрамға өзімді, мен макияжы шығартмайым, мен шыға алмайым. 15 яшьтән. Мен монда килгәндә дә әйтәм, хоть керфекне генә буйыйк инде. Минем керфегем кыска, минем керфегем күренми. Ну бу яш үсмерләрнең мин үзем ясыйм, сүзләре. Накладные, бөтен әйбер, тырнаклар. Ну, лала. Мин үзем үстендә шуның хәтлек эшләмим, чем ул үзем үстендә шуның хәтлек эшләй. Бик чиста торырга, әйберләр яратам аларга. Щеточка бар минем, фара деген ха яңа чыкты бит, модный. Мин шуны алдырттым. Ул үзенә карап. Менде белмим. Мактан алып үзен әйтте. Мен курам карыйм да инде җин видеоблогерларның әйләрне. Менә бу бер яктан карасаң, Instagram без балаларны, яшьләрне алга җибәрә дибез, әйме? Ләкин икенче яктан карасаң, менә күрәсең, башлары нәрсә белән тулган, әйме? Instagramдан күрдем шундый кисточка, алдым үземә шундый кисточка, блогерлар күрсәтте, мин блогерларның сүзенә ышандым. Ну нәрсәгә кирәк сиңа кисточкалар, әйе? Шундый яхшы, чиста бит синдә, әйме? Шундый яхшы натураль шеш. Әле ул шеш бит әле кайбер кешенең була теге карарак яисә керсенчә сорырак. Ә бу шундый салкын төс. Яхшы, матур, салкын, натураль төс. Кроме шешкә дә тимәү ягында дөресен генә әйткәндә. Ә менә чолка дидегез сез тапшыру алдыннан чолканы кистерергә, кисмәскә дип бик каты сөйләштегез. Мен һаман кистерәләр дә атлар, кистерәдә түгел, парикмахер түгел, әни үзе кисә. Демек, әнеңе чолкалы келеш ошыйсыз? Ә мен чолкалы яратмыйм. Мен чолкалы болғанда, менің дәгі уақ-уақ бітшәләр көп иді.
Мен аны бүтірдім, шыл шолқын өткәшікіне бүтірдім күшкәмен. Анда бүт суламы, тәнәйе. Әнерсе сіз шол кесерге тұршасады? Ол мен айтып кестерді мені. Мен білмей, менде тегі бір комплекс деп айтым менде ол, менің өзімді шол қысыз. Ғымыр бойы сен шол қыс келішмей деп мен аны сіңдіргенлер. Мен қой уақыт тоже шол қыны көтеріп қойып, менде дір үйде нәрселер іштегенде Мишель кен коктейлайынды. Ол батасқа, но, видимо, комплексу. Мен өзімнен қолған. Сізге де шолқысыз бек келішімден сіға ікеге қарағы деп қойғансыз? Аңға шолқысыз келішмей деп деген фикір енді менде. Мен өзір қаталарының бірсі, біз бұғаларға нәрсе көйдеп шулай айтабыз. Нәрсе енді бұ башын сенің. Нәрсе енді сен бүкірі айып ерейсің, бүкірі қоршық кібік. Табақ бейді. Мен шолай деген, біз эмоцияны тұшқа шығара, бізді айтабыз, ау, балаға ябышып қала бейді. Мен баланың көңілінде қолашан көрі. Мен мұндай сөзлеріні бірне де үш рақта дәйтерге ярамын. Тұр тұтып қалыра керек өзі біз не емі? Керісінше, мен біз балаларына сен модель кібік, нолшылап та модель кібік анын бейті қорағыз. Ол бар бір... Шып шын тотар қызын ошамаған. Анда нен дедір күншіғыш ноткалары бар. Әгер де қошны қолынырақ еттерден шолай сызсаң, мен шектір қатты мені шешіні өріп күнә қойсаң, да ол екінші түрлі қияфетке кіреші. Аны кел тіге ауылда келелер бетелі, мамық жиярға, не жиярға, башқа халықлар машина білен. Әйе. Олар кіл сұрылар. Қыз қойан келіп шықтым, дәл ол жейкін тоғы да қоп қора бұла. Қоп қора бұла, әйе, ұшамаған. Мен ғаның құл қошы. Әне чолқы кестерге тілі, мен кестермен. Мен атабақты деп айтылар, әмен олай тілемі. Мен ашу бұрет деп айтылар, әйтсіндер. Мен ашу, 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 мен деп айтылар, деп елап отырмын. Молодец, Рамиле. Характер бік, әнелікі бік. Молодец, Рамиле, молодец, молодец. Қазір білгішлерге ана барабыз, кенешлерше біз, аннан соң енді бір нәтижеге келербіз. Аннан соң, яңа образлар кепсел, аны қора киюді де ғайыплегендігіз, қора кия деп. Қора, е, аның бүтіні, бүтін киімі де, бүтін киімі де түгілінде, қаманда шол менінде, мен ғайыпле. Бұйын мен айтам, орқаңын бүкіріңі шығарып жүресің. Ну, мұжыттығы қар подростықларға қосай бірді енді. Әйе. Бұланың менінде ана рентгенларға да түшіріп жүрдім. Лечебный физкультураларға да. Бізде шол. Әйе, еншіктір міне орқасына суып қоясы келегіл кекірейіп отыра ол. Кел постоянно. И, мен видимо, шуны ешіру үшіндір, аларын чіктір қопшықсыман шундай. Әтелерінің футболқысына шоған, шында киімлер келеге ұрталу. Оверсайз. Әйе, оверсайз қазір. Менен бек көп нәшінді свитерлар. Мен түн Омегада ерім, өзіме шоған әйбір менен нәшінді зұр свитер азы елімді. Қапшақшы келіп, алды қысқа орта біз әтелі зұнырақ қолайды. Әйе, әйе. Мен мәктепке кейініп барам шоған, шық мен еркін рәхат тұрып отырмын. Шынки қазір Америка тинейджерларының модысы мен бізге келіп жетті. Олар аны 20 елі келіп, кейінлер 10 елі қа бізге келіп жетті. Қамына бүтін ешілер шылай кейіне башлады. Ну, алсы да болсын гардеробыңда, емі? Лекен ендер мені әнеңе ұшы етірған рақшын дезе оқыларақ деп әйтен көлмәклер де олар да бұларға тейші. Менем көлмәклер. Көлмәклер кие білмей ол ғымын? Йоқ. Ну, мен кішкен құттан шығып недірететілер, мен өзіні всегда мала етіп қисетем. Менем... Е, мен... И үшін үйдегі үшлеріні мен ішілемейм. Мен әмен қойтама олға, менің қауман әйтәлер енді. Бабаянын дейді ол. Ол 4-ші класқа қатылыға бейбілен Бабаянда өсті, 4-ші класстағына ол. Бұл егірменші гимназияға қозаның. Мен ауға қойтам қазірді әбіз орлана елқау үшілемейсің. Үйдегі үйді жиштірмейсің, кім жиштыра, мен енді қорқты. Әсен күрек ират үшілері жүйін. Әмен шығып. Ол қор күрек. Нәрседір қоға, суға. Ну, біз емі жашалғаз. Мен шығы алмай, мен үйде де шуны жиштыра бұйырырге. Квартирны жиштырғансы, шу бейінді. Кішкене болса да, не болса да. Абот ауылда жоқ, менен түзе алмай отыр. Әбілесің, әресімдер ясыйсың ба сен? Әресімдер шүріп ясарға яратты ол көбірек. Көбірек шекерге яратам мен. Мен қолфақлар ясаған бар, чехуллар, татар милли стилінде енді шондай. Ну, алайса сәнғат білесің таныр. Иә. Біз қазір не үшін сұрауым? Біз қазіргі уақытта шушы ижат студиясында һәм біз бүгін мастер білен, білгіш білен сенің білен бірге сумаладан рәсім ясап қарарбыз. Бұл екінші яқтан ашып қарарсың өзіңді бүгін, емі? Демек, әнеңі ұзатабыз үйіне, әнең тағынсын бетәлі екі бала бар, емі? Рәмиледен тұршайы үшеу беталар сізнің, емі? Сіз әзірләне тұрғыз, кешке әзірләніп келе тұрғыз, әбіз Рәмиләні кешке матурлап, аңа мені маникюрлар ясап, мәктәпке әйір өтірген маникюрлар ясап, шешілерін ясап, сізіні күтіп тұрырбыз Алла берсе. Кеттік мә, Рәмилә? Кеттік.
Бір сенің білен ең қызық үліш. Әлігі деңгіз бізге шушы фен ярдәмінде контурлар күтәбіз. Деңгіз формасын әсіріз. Міне біздің бұл әзір картинымызның шаршықлары бар. Пузырки деп әйтәбіздің бізаларының шушы пузыркаларының бітірір үшін біз мен әші жалқынны қолғанабыз. Кезгені. У меня шушно кулангаш, я утрап трашак пияла сама. Каранди, ты с ним сгерди. Недиматор, ты слер барла как кильде. Что мы с ним вообще ты слер? Просто да, кара ты сюх. Недиматор, что мы хотим, недиматор офис. Хам меня мы так ты слер не сим, узинди да кулангала сам. Блузку, юбку, ларкинде. Ничего, вообще матор ты слер бить не? Хазир, элеги, деньги зибизне, бизибиз. Енді біздің картина әзір дерге бұла. Бұл картина тулайым қуатып қалсын үшін 2 күн уақыт керек. Шоң күрі, Рәмиле, біз бұл картинада қолдырабыз қазір бұл ижат студиясында. 2 күннен сен келіп оласың, ярай ма? Рәмиле, бек зұр рахмет сізге, бек зұр рахмет сіздің үшігізге. Міне бұл тілеген қар кім келіп, солай бұл өзіне, иіне картин ясап кете ала үшін ижади процесс. Рәмиле, әбіз перчаткаларын саламыз? Кете біз матурлық салонына. Детская офтальмология, аппаратное лечение, клиника Кузлер. Біз қазіргі уақытта Family Style матурлық салонында. Енді Рәмиләні раквина қыртып өткірдік дерге бұла, башын юарға әлгірдік. Башын юғышы шешлері білен үш етуші мастер, шеш қауэс Гүлісе. Енді оны таныңызды. Гүлісе, сәлем. Сәмсіз. Гүлісе, нәрсе әшілі біз? Мен мұнда шешінің натураль түсін қолдыру яғында. Ол әлбетті өзінің бұйысы келі аның, ғай ма? Әне сетті, тиме әгізді, шыңа көрем намында шынды икілі фикір ұянда. Шыңа көрем намында тон кірті әтірған маска ясар бас. Ол тон көп уақыт қажет әшек? Бір-екі атынаға. Біздің шеш юқа, шыңа көре два батынам деп әйтейм енді. Маска да бұла, шеші біз бұш, электролана, шыңа енді маска біздің шешіне тұқландыра. Файдағағына кетәшек. Мені өт қатын қызлар, еш өсмірлерге ғанан түгіл, яс күні, шушынды проблемалар біле бекіп, қатын қызлар үшіраша, түсінді де еңартып жіберәсіз, шешігізінді тұқландырасыз. Бар тек дүріс маска сайлы білерге керек. Гүлісе, әйді башлайбыз әлігі процесті. Хәм шеш түсіңді өзгеріп кетәшек, Рәмиля. Есігізге түшірем, бұл бұл түгіл, бұл тон кірті тұрған маска. Шыңа көре мұны үйдеді ясарға бұла. Бұл есізді, хәм 15 минутқа қолдырасыз. Мен тапшырының өзгәріш этапларын дәуам еті, хәм мұны, вуаля, шештісі әзір, лекен біз оны курсет алын бе, шынкі ол кетмеген. Бұл нен дейірек, мен қазір қоранғырақ кіп Шынки шеш юш, шоңа әйе әзірек бір тонға көрсетті ол қоранғырақ. Хан ел тұрап тұра шағай ма? Әсен мені қазір тұра қалғансын, біз кесешек біздің оның ұзынға? Әйе әзірек ола біз, шынки бұнда ұшылары екелені, шоңа біраз оларға керек шешіне тәртіп кіртірге керек. Әйде біз оны әзгіні алын, біз емі, біз оны көбірек алыған бұлайығына түгіл. Міне бұлайыра, хам туп-тур кесерге керек, геометрик турылық болсын үшін мен ашылай. Анан сен оланы мәктепке де сен аны жиі берген әмді әмдай екі яқтанғына мәселен электрдің қойдың әйме бетінге түшімәсін үшін. Ә орты сенің матур туры болып, елтырап, әлі қойын көрініп тұра шақ. Бізге келген еш өсмірлер де тулайым бір күнді өзілеріне бағышлайлар. Әнелері қолдырып кетті, әм Рәмиләні біз қазір мастер Настияны алып күрдік, маникюр үшін башылап жібердік. Рәмилә, әсізнің сыныфта, сенің 9-класта оқисың, әйме, шушынды ұзын тұрнақлар білен ерушілер бар ма?
бар инде бир эки кыз. Алардын аналары салонда иштеп, шуңа күрө алар тырнакларын үстүрөлөр, буйлар. Эшек булдыралар, шулай ясыйлар инде. Мектепте кыска тырнак, но шундай мишкейте мотор түстөр, бик ашык булмасын. Кызгылт нидер ярамый, караңгы булмасын. Пастельный цвета дегенде. Ярый. Ләкин шулай да без сиңа бүген маникюр ясап, шундай үтә күренмәле төскә буярбыз, ярыймы? Син үзең дә бик натураль. Һәм шуңа күрә тырнакларың да ничектер аерым тормыш белән яшәсеннәр өчен аерып куясы килми. Образ тулысынча бер бөтен булырга тиеш. Азу, смоки буйсамы, смоки? Ирсе булача. Юк, Гүлназ, біз Рәмиләгә, Рәмиләнең өз матурлығын осызлықлап, шындай жиңілше нют макияж ясыйбыз. Кашлар, алар йолқынған. Әйе, кашлар йолқынған. Рәмилә, син білесімі, 16 яшка қадар кашларны йолықырға ярамайым. Алар 16 яшка хәтлік үсәләр, формулашалар. Кашларны йолққан сайын тамырлары кимейләр, һәм шуңа күрә үсәт Түрше алар нашаррак үсәләр. Шуңа күрә 16 яшкә хәтле кашларны йолкырга ярамый. Рәмилә, минем синең төп проблемаң беләсеңме нәрсәдә? Син бик тиз олғайырға тырышасың. Әйе. Мен накладную ресничкалар қоям, ресничкалар қоям десең, микрофиклер. Күрфиклер ерте елқымашына. Әйе, мен қуашыны елқым десең, мен бұлай қойып ермем десең. Әбділі не барың 15 е? Болашақ ол біргіне бұла, аның қадырын біліп қоларға керек. Әйе, класташ қызларын өстірсіндер тырнақларыны зұр қарайттырып, шешлерін бұясынар. Түгі жиіп қойсынлар біргіне аяқ қайымы, кірфіклерін үстірсінлер сен олай ішілемі. Болды бұрылабыз ма? Хап! Мен ваше сәйір өзімен мұны. Сәйір? Сәйір? Жи. Ұшамы ма? Йоқ, ұшы, но мен бірінші тапқыр шуны дүйей бір елсін. Бірінші тапқыр? Жи. Әсен көресің, сенің бетің ұзынайып кетті. Мына былай визуал рәуіште ол үске тартылып кетті. Сен қайда ике білен әлбетте енді сенің түгі күнделік тұрмышта еру сәйірірек болар. Ләкин мына былай бірін ұясап қойсаң үске ме? Сен шулай екінші түрлірек болып көрінешексің. Кірпіктер керек ме? Кірпіктер керек ме? Үстіртілген, амынды кірпіктер керек ме? Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, мин сезгә бүген бик кызыклы тема турында сөйләп китәчәкмен. Ничек киенергә тиеш яшь үсмер балалар дип әйтик. Комбинезоннар, комбинезоннар безнең иң актуаль трендларның берсе булып тора. Шундый алсу төстәге кычкырып тора торган төстәге комбинезонны булдырудан бер дә куркмагыз сез гардеробыгызда. Яшь үсмерләр дигәндә инде аларның балалыкларын да ассызлыкка битергә кирәк, чөнки бала вакыты алсу төсләр тагын да гармониядә булып күренәләр. Джинс материалдан тігілген комбинезон, мында қойыш үстеген ұшырақта. Нендегіне ешті болмасын, еш қыз оланы бік дұрыс етіп көрсетешек. Олсу түстегі комбинезон енді біздің не конкуренция деп әйтек рушай деп әйткенде. Мында біздің осқылышқа кроссовкалар қоланырға бұла опақ кеді. Іштен кейірге, әгер дәйінді мені бұл жері ошық болған ұшырақта, анда футболқы қоланырға болан, шақмақылы тұқымадан тігілген жакетларыны неше кетіп қоланырға. Әлбетті әйінді біз ойларға тиеш біз ошығырақ, шында ешірек, тағында солқынырақ, олсуырақ болған түслердегі жакетларыны, шынке алар балаларға, еш үсімір балаларға көбірек тұры келелер. Бұл ұшырақта әлбетті енді біз оқ футболқығына түгіл, ендер шындай матур, олсу, зәңгер су түстегі футболқылар іштен қоланырға тиеш біз.
итекке келгенде біз енді мында плисе юбка түгіл, әмінде шында юбка пачканы қолланалабыз. Шулай оқ біздің базовый гардеробта бұлырға тиешілі шоқмақлы тоқымалар. Алар енді еш өсмірлер гардеробында да бар. Қысқа итек, бомбер бұл 15 ешілік, 12 ешілік қызларының түп образларының бірсі, күнделік тұрмышта қолантырған образларының бірсі болып тұралар. Оқкеді бұл образларға бүтінісінде қушып, әтененің нендей ой кеймі ол бермеген болама деген проблемасын, аның шыл сұрауын юққа шығарырға сәләтілі кроссовкалар. Біздің Рамиля бік тематур, аның езінің түсіне туры келе тұрған алсу түсілеріні сөйледі мен бұл шырақта. Ол бетінде біздің жетті қыз боларақ, аңа кішкенегіне акцент боларақ алсу түсінің футболкыда қолландым. Әміне костюмның түсінде жеттірек түсті деп айталам. Рамиляның екінші образы әзір, хәм әлігі образыны қаршы алырға дейіп міне, аның әнесі Альбина келіп басты, хәм Альбинаңа тұр әнесі Булат. Булат, привет! Дүрісіне тірек керек, қызығыз зұр болырға тұрыша. Кремнар сүртемне, кірфіге абыштырғанда, әбіз кірфіге абыштырмай біз міне мен көзіме дейді, үкі абыштырмай біз дейді, әшешіне мен гіл тұзғытты береген, әйуға, сен гіл тұзғытма дейді, шынки сен ауын бешкіне әрсі дейді, шаң күрі біз әндам болалықны ұятырға тұрыштық. Әдегіз қарайға әлі ұяты алған біз мекен, шын еш өсімір барлыққа кетір алған біз мекен, біз юқ мекен, қазір көрірсіз. Мен ғабі күшуй, шынлықта да ол өзен нешектері ұлырақ көрінәсі келе. Әй, нешілі әді? Біздің еш кешіт кеш көйтен, бәді ешірек көрінәсі келе, бұларының қазір нешектері өсімірлерінің ұлырақ көрінәсі келе. Мен темный рак был гашенде, я смуглый рак был гаш, она розовый, то есть из инжектор вообще брак тра. И ок, блин, бигрек ты мотор сочетаться идешь он дай. Меня на халетом биг онлайн, лекин синин Рамиля мне олдунда басу тра, инде умбишь еще кызлар тугул безиме, синдеш он дай возможность. Ишетерге бізні. Сен бізні ишетіп, шул бізнің сен матур, бізен мүше де матур. Нендей кішкенегіне акцентлар біленді, сен бік матур деген әйбіріні, сөздеріні ишетерге тұрыш. Меңа қолса аңа бізені бүйірге керек ме? Ол өзі бік матур, сонды азиат внешніс анарда. Хәм шул аның матурлығын біз әзгіне дұрыс тон сайлап, сызып, осызлықлап жібердік. Рамиля Шинанда оқылы матур қыз. Сов татар қызы. Шуңа көре мұнамынды прическа білен, біз Рамиляның болашағын көрсетесі келді. Бұл прическаны күнді өліктіп те әйтірге бұла, хәм кешке шығышларға да ясарға бұла. Турай! Турай, сен бір шынды матур қыз, емі? Сенің фигурың бар, сенің бұйың бар, сен мен әбілеттіріп ғұрланып тұрға дейірсің. Әйе, бұл әтіріп оңайсызланма. Бұл еш өсімір вақыт, білесіне, еш өсімір вақыт. Өте, ол мұны ешітмей, біз әйті әбіз аға олы үнерсі әйтілер мен ғады, өзі бізді іске түшірігі әлі, емі? Бұл өте әшек бұл вақыт. Бұл сіз мұладысы, біздің тапшыруға ап келгенсіз. Не деп кін әйтіп кетесім келес, тігі Рамиля шығырлар язырға ұратта деген шынды, ол өзінің бір шығырын ап келгені бәқіт деген. Оқы бөте менде? Оқы бөте кізәлі? Бәқіт үшін кішіге несін керек? Бір жылы сөз, жылы бір қараш, сырқа оларға дәуа, ашқа екмек, мұсафирға жылы қойнар аш. Кім үшіндір бәқіт бік көбақша, кім үшіндір ғайлі зұр бәқіт. Кімдір ұмтыла ғылдан шығыратке, кәнәфі тар керек зұр тәқіт. Етімлерге она назы жетмей, әні сөзі, әні жылысы. Олар үшін бұ жетмес қиял, қам бәқітнің иңін ұлысы. Кім үшіндір бәқіт зұр машина, кімнергедір яқшы бай фатир. Кім үшіндір бәқіт сыйны батлау, яңғыр астында тұтып құлшатыр. Бәқіт хәр кімнікі бұла өзге, ұл көп қырлы жидді түшінші. Хәр кім аны гіл өзінші әтия, хәр кім аны аңлай өзінші. Кімдір аңлам іші еші бәқітінің ене шәдегіне екенін, кімдір аны ғымыр бұйызли, айырмыша кешіне іртені. Міне, нәсі деп айтасым келейінді, шо бәқіт шығыры білен. Өзі язған, шынды ақылы еттіріп. Рамиля үшін бәқіт енді ол міне бүгін, сіздің шынды профессионал команды білен, бүгін күні бұйы ішілеу, оның үшін менімше ең зұр бәқіт. Хәр өсімір бала, хәр өз үстінде ішілеуші бала бұл тұруда қиялланырға ғына мүмкіндір деп өлеммен.
Әлбіне біз сізге рәхмет деп әйтеміз, шынки міне біздің жәмғиетте шушында татар жанлы шығырлар язатырған, татар шай язатырған, шын тәртіпілі тәрбиелі балалар тәрбиелі бетас. Балаларығыз исән сау болсын. Рәмилә, сен айтабыз, шында ашық түсілер сайламын әлілі есіңа көрсетті, емі? Гүлісе причос кішілеп көрсетті, жи шешіңді матур үттіріп. Алсы сен атан бір тапқыр, бизән мәске деп әйтті, емі? Шынки ол профессионал, ол біле, кімге бизәнерге, кімге йоқ, тыңла біздің сөзі бізіне, емі? Бізді опаларын тыңласан яқшы болар дейді бітіре біз тапшырыны. Дұстар, мен Гүлнәр Сәфәрова, шын профессионалар командасы сізге сау болығыз деп үндешеміз. Әмтан бір тапқыр құтлаймыз. Исән сау. Детская офтальмология, аппаратное лечение, клиника «Кузлер».